Quelques traits de caractère. Tom et a hafe. Spirideg mat er stummer. Alies kenna e zan deus an malo. Alies tre han deus an malo. Ker nanet a gavant brau meur bet. Ker nanet gavant brau abominop. Laouen o oan ken e oan. Gwall drist meus kavet ar film. Honnez oa mev dal d'er tenons. Mev dal, mev poch, mev maro, mev du, mev mik dal. Ker rue ar vue er maremañ. Ker rue, ker spontus, ker daonet, ker bras. Skuizh mar o oan goude bezañ bet redet 6 km vid ar redadeg. Skuizh maro, skuizh divi, skuizh brein. Yen du e an amzer hirio. Yen du, yen skorn, yen sklas, yen ki. Et vous avez déjà entendu les expressions suivantes. Klanki, yarbeus, falput, mat ker, bras diven, rutan, gun-kan, neve flam, koz noe, glepteil, pis gagn, nous brein, brau eston, zod nai, zioul logot, du pot, pin vidig mour, paour noas, yaouank flam.